Bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, at kaya munye, kana papatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sundu tayu pu king kekatamung pamagnobena para king kekatamung pamagdebosyun king Sagradung Pusu nang Jesus. Sisian ta la ring kekatang kasalanan, manyatang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang babie tetagan at katapatan kareng taung kekang tutuburan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru kekaming tumipun pibandian para karing banua, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie sala king mabilug ming pangatau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, katmuan mu reng pusu mi king Espiritu ning kekang pamanyapat mayap, bang apamatulan da ka kapamilatan ning kekeng kaisipan at aluguran karing sabla ming kapatad. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Kapatad, anti na ning dakal na ring pupuri tungkul karing bage makayatu, aku man, purian ke ing sarili ku. Nung atin man makapagmaragul, aku man makapagmaragul ku. Magsalita kung anting metung a mangmang. Ebreo la, aku man. Israelita la, aku man. Lahi na lang Abraham, aku man. Talasuyu na lang Kristo, anti ku waring mangmang king pamagsalita ku. Oneng mas mayap kung talasuyu nang Kristo kesa karela. Maygit ing kanakung kapagalan, maralas mesukul, miparusan, e mu nanu, at maralas mibili king bingit ning kamatayan. Mekatalimang ulit kung tinanggap, 39 a barug latiku karing Judio. Mekatatlung ulit kung mipalu-palu, at misan mibasibas batu. Makatatlung ulit ya mitiab ing barkung sasaken ku. Misan kabukas at patingapun kung gato-gato king dagat. King maralas kung pamaglakbe, mibili ku king miyayaliwang panganib, karing albug, karing tulisan, karing kalupang Judio, at karing paganu. King paganib karing siudad king disyertu, ding dagat at karing makakawaning kapatad, denanan ku ing dakal a kapagalan at kasakitan, ing maralas a kapayatan, danup at kau. Tikman ku mu naman ing alang apangan, ing dimla at alang salilungan. Subali kareting kasakitan, maragul ing pamigaganaka ku aldo-aldo karing iglesia. Nung ating mimina, karame na ku. At nung ating mananabu king pamikasala, iti labis kung panamdaman. Nung magmaragul ku man, ing pagmaragul ku ya ing kanakung kenan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Pasalamat ke king Ginu kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikayung miyayalap pusta. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no reng makatuliran. Parangalan ke kambe ku king Ginu. Miyabe-yabe tayang purian ing keyang lagyu. Manibat ku king Ginu at pagibatan na ku, karing sablang takut ku, liligtas na ku. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no reng makatuliran. Lumawe kayu keya, tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligali king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, kinabus ne king sablang dusa na. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no reng makatuliran. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ipabal mu kaku ing bendisyun mu at ding utus mu, ituru mu kaku. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita. Sala ing mabilug mung katawan. Dapot nung e la mayap deng kekang mata, madalumdum ya naman ing mabilug mung pamikatawan. Inya nung ing salang atyu keka, maralumdum ya pala, karagul na kasi ing karalumduman a ita. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Ama. At isundu taya pu ing kekatamung pamagnobena para king kekatamung pamagdebosyun king Sagradung Pusu nang Jesus. Nanu ing kekayung pagmayabang? Nanu la pu ring kekayung pagmaragul? O kaya, nanu la ring kekatamung pamagpapuri? Ngening panaun tamu pu ngeni, saguli pung magmayabang. Saguli mu pung ating pamagpapuri. Bakit? Kasi nung nanung atin ka, saguli apakit mu iti king social media. O kaya, nung nanu ing pintalan mu, saguli akit da iti king social media. O kaya, nung nanu ing pengan mu, saguli akit da king social media. At minsan, iting kekatamung pamagpapuri, iting kekatamung pamagmayabang. Nanu la kaya reng bage a pagmayabang ta king bie? Minsan pu, reng pagmayabang tang areti, e no man pu marok. Lalung-lalu na nung iti pigpakapagalan ta la, o kaya pigsikapan ta la. Lalung-lalu na reng pibandian atin tamu ngeni. Uling deti, grasya na la ning Dios. Nya ita, ing maging problema, rening grasya ning Dios a iti na pibandian tamu, ila pin namu reng panaligan tamu. At aliwa na ing Dios. Kaya pu dakal tau ngeni, nanung panaligan da? Aliwa pu ing Dios, Nune ing panaligan da, nung nanu ing atin da. At kalingwan da, nung nanu man ing atin da ngeni, iti ibat ngan king Dios, na iti papagkapuri da o papagmayabang da. Bakit pu? Nung pera naman taya ing kekatang ebanghelyu, nanung sinabi na ning Ginu kareng kayang disipulo, ngana, "E kayu titipun pibandian keti king yatu, itang pibandian a sisiran da reng pulilya at ning kalawang, na malyari da naman luban at panakawan da kekayu." Ne? At iti pu ing babala na ning Ginu kekatamu, nung ing kekatamung pamagmayabang o ing kekatamung pamagpapuri, atyu mu ketang kekatamung pibandian. Kaya nanung sinabi na kekatamu, ngana, "Bagkus tumipun kayung pibandian karin king banua, karin alang pulilya't kalawang a manyira at alang mapanako a makampanlub, pablasa mu naman karin atyu ing pibandian yu, karin ya naman ing pusu yu." Kaya nanung buri nang sabian ning Ginu kekatamu, itang pibandian a makabanua. Aliwa mu itang pibandian a makayatu. At nanu la pu reng pibandian makabanua? Mumuna, itang kekatamung karakter. Lalung-lalu na itang kekatamung good character. Yang pagmayabang tamu. Ne? Ngeni pu, ing pagmayabang da reng tau ngeni, sorry for the word, kamulangan. E yu akakit ngeni king social media, reng i-upload da ngeni kareng contents da reng content creator, kamulangan. At makalungkut pu iti, o tera kaya gawan nung bisa lang mag-content, ya pin itang kayapan, build up character. Kasanting na pu ing mumunang pamamasa tamu, king pung sulat nang San Pablo, nang sabian na pung San Pablo, ngana, ing kanakung pamagpapuri, ya pin ya ing kanakung kaynan, at ing kanakung pamagmayabang, ya pin ya i Kristo. O, bakit makananu neng pigmayabang i Kristo king bie na? O, pigmayabang ne kareni pung tutuligsa kaya. Nung ikayu Judio kayu, Judio ku naman. Nung ikayu tipus, disipulus kayu, disipulus ku naman. Nung ikayu sasalpantaya king Dios, sasalpantaya ku naman. Dinalan kung dakal a kasakitan, pangasukul, pangasira na ning barku, na kabukas patingapun ku king dagat. O, uli ngana, ing kanakung lugud kang Kristo. Lawen ta ne pu ing karakter nang San Pablo. O, na iya, ing pigmayabang na, aliwa itang accomplishments na, nune ing pigmayabang na, balu na, atin yang kaynan, pero ing sikanan a manibatan king Ginu tang Jesucristo. Kadwa, makananu tamung tumipun pibandian karin king banua, itang kekatamung candor. Nanu buri nang sabian ning candor? Itang kekatang katapatan bilang metung a Kristiano. O. Kaya pu, makananu me kanung akit ing metung a tau tapat ya, ing metung a tau ya tutu ya, lawen mu kanu reng keyang mata. Bakit? Kasi sinabi na ning kekatamung ebanghelyu, ngana, reng mata, ila pin deng pasbul na ning kekatamung kaladua. Our eyes are the windows of our soul. Kaya kanu ning metung a tau buri meng magsalitang tutu, lawen mu reng keyang mata. Kasi ing taung malaram, o, e ne atulid ing mata mu keka. E ne alang eye to eye contact. Kasi iya malaram ya. Kaya nga nang sasabi, nung reng kekatamung mata, masala la, dala na katamu king sala. Nung reng kekatamung mata madalumdum ya, o kasi ngana, karagul ing karalumduman a ita. Kaya maging candid tamu, ne? Candor, ne? At katlu, nanu ya banta makatipun tamung pibandian karin king banua. Nanu ing content na ning kekatang pusu? Nanung laman na ning kekatamung pusu? Ne? Uli ngana ning Ginu kekatamu, ngana, pablasang nanu man karin atyu king ing pibandian yu, karin ya mu naman ing pusu yu. At nanu ing pibandian a pisalikut ta karing pusu tamu? Aliwa naman pu itang material a pibandian e. Minsan, deng pung gagawan tang bandi na kabit ta karing pusu tamu, yapin itang ketasan. O, ing babandian tamu naman yapin itang sakit lub. O, itang kamua. O, nanu pa, benggansa. Karakal tamu pu sasalikut king pusu tamu. At dening bage negatibung areti, minsan, ila na reng babandian na ning kekatang kapilubluban. Ya ning bandi na ning kekatamung pusu. Uling iti ing laman ning pusu tamu, iti ing content na ning kekatamung pusu. E wari ing pusu, iti megawa ya para king Dios. Agyang pung i San Agustin, ing sinabi na, "My heart is restless until it rests in you, my God. My heart is created for you, my God." At bakit iting sinabi na, uling ing pusu, nanu ing kayang function? Paralugud. E mu itang itamu, o mananam tamung samang lub, ne? At iting maging content ning pusu tamu. Kaya iti pu ing sasabian na ning Ginu kekatamu, nanu kaya ing kekatang pagmayabang king bie? Nanu kaya ing pamagpapuri tamu king bie? Aliwa mu pu sana retang bage pagmaragul tamu, nune, nung nanu ing pagmaragul tamu para kang Kristo, kalupa nang gewa nang San Pablo king bie na. Kaya pu, king kekatamu, nung bisa tamu pung tumipun pibandian, na e na pu kanan ning pulilya, e na pu asira ning ane, o kaya e na panako ning mapanako, e material a bage. Nune, nung nanu itang kekatamung karakter, itang kekatang pangatau, ing mas mayap tang pamanugali, itang kekatamung candor, itang kekatamung panging honest, pangatutu, pangasincere, at katlu, itang content na ning kekatamu pung pusu. Nung nanu ing laman ning pusu tamu, at kanita, itamu, akamtan tamu ing tune pibandian, at itang pibandian a ita, yapin ing pibandian karin king banua. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Ibpa ning pakalulu at ning Dios ing sablang pamatula, a mibuklat para kekatamu karing pibandian ning alang anggang lugud king pusu nang Jesus, at ngatang manalangin keya, Jesus, pakaluluan mu kami. Ita ngan pu, Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing Santo Papa, para karing Obispo, at ding sablang pastul ding kaladua. Masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios, keti king yatu kambe ning milalablab a lugud at lubus a pamagtagulali. Panalangin ta king Ginu. Para karing sablang pari at relihiyosu, idaun da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud at mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatang pamilya, bang ding sabla rang miyembru atalastas da ing lugud nang Jesus para karing balang metung karela, at mabibie la king tune lugud at pamanintindi king metung at metung, panalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngan makatipun keti king lugud nang Jesus, bang akit tamung sikan a lub sumisi para karing kekatang kasalanan, at akit ing lugud bang gawang kapamayaran para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Para king kapagnasan nang Richard Ampoy Chona Yumul, panalangin ta la king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Jesus, pakaluluan mu kami. O Ibpa ming atsu ka banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na keng kapatawaran at grasya, saupan mu keng patutu king kekeng pamipasalamat king migmung lugud, at dapat kapaglarinan karing kekeng kasalanan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Puri ing Dios, metung sikluban, kekang kayapan tinggap ming tinape, para kekami, maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios, kapilan man. Puri ing Dios, metung sikluban, kekang kayapan tinggap mi ing alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios, kapilan man. Panisya na pung kapagkumaban. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekaming ain, pagdala na ke sanang tetagan at pamakaintindi, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, ing kekang amanu, king kapamilatan na lelangan ning yatu, ya ing talapanatbus a mitubud mu, bang ikabus na kami. Inya sa at kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait ya king Birhen Maria. Tiparan ning banal mung kaburian, bang italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus at sinintang ne ing kamatayan at bilalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua, ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamuan mu ne kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman deng kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie, ampo reng sablang meangu na bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ini pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, Mapalad tang mayaus ing apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot tagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkalub me kekaming tinape ning bie, katmuan mu ke sana king upaya ning Espiritu, at ibayu karing pusu mi ing kekang kalam ning ganap a lugud karing aliwa, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekayu. Mayap a sisilim pu, Among.